Oh, je suis pas bien. Oh, arrête d'enterre, vas-y. 3, 4. Il était une fois un monde un peu triste, rempli de mécréants et de terroristes. Oh, ça y est, c'est parti. T'es bien trop alarmiste. Heureusement, ma Zaza, tu n'es pas président. Si j'étais président, je changerais la politique. Je mentirais jamais, ou alors pas souvent. Tu dis n'importe quoi, tu es juste pathétique. Ça serait franchement l'horreur si t'étais président. Ça pourrait pas être pire si j'avais le pouvoir. Fini les copinages et les coups dans les dents. C'est bien joli tout ça, mais moi je demande à voir comment ça serait vraiment si t'étais président. J'inventerais un monde sans éléments de langage, en mettant que des enfants au gouvernement. Mon Dieu, mais tu t'entends, ça serait un vrai carnage. Personne voterait pour toi si t'étais président. Si j'étais président, j'abolirais les armes, le pétrole, la prison et même aussi l'argent. Quelle merveilleuse idée. Mais alors ton programme, tu le financerais comment si t'étais président? On trouverait tous ensemble de nouvelles solutions, en commençant d'abord avec la pollution. Un pour tous, tous pour un, c'est bon pour les Romains. Dans la réalité, tu serais pas président. Tu joues les résignés parce que t'as peur du changement. Non, enfin, oui, c'est vrai, j'ai mes petites habitudes. Et puis, ce que tu proposes me paraît un peu rude. Moi au moins, j'essaierais si j'étais président. C'était pour rigoler. Oui, je serai jamais président. Me voilà rassuré, ça serait trop la galère. Cela dit, si un jour l'humanité entière s'aimait pour de vrai, on serait tous présidents. C'est vrai, si tout le monde s'aimait, il n'y aurait pas besoin de président. Ouais, c'est bien joli tout ça, mais bon, allez, on va faire à souper. Tu vas faire à souper? Non mais dis donc.